Сыспай сиэллээх саха ата билигин бэһис дистанцияҕа бэс бастыҥ сүүрүк илин-кэлин түсүөхтэрэ. Дистанциябыт икки эргиир. Уонна сүүрүү хайдах хаамыылаахтык барарын көрүөхпүт. Гена бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһүү, бэйэ-бэйэҕэ киллэрсии, ааны тутан хабан туруу. Икки чурапчы сүүрүктэрэ киирэллэрин күүтэбит. Нарааттар старт-боксаҕа киирдилэр. Үс тыһыынча күүс метра икки эргииргэ старт бэрилиннэ. Сүүрүүнү баалаан көөлөөн барда. Таатталыын сүүрүүгэ Дедул. Дедул 2,15 сыллаах Киниэхэ кутуругар олорсон иккис миэстэҕэ иһэр Ыллык, Чурапчы ыллыга иккис, Саарба үһүс, төрдүскэ Сокол, бэһискэ Элэһин. Дээрэ олус тэтимнээхтик бардылар. Сахаттара диэтэххэ, Дедуль, Дедуль бастакы, иккискэ Саарга, Саарга ойоҕоһунан киирэн инники күөҥҥэ таххыан баҕарталыыр Сокол үһүс, Ыллык төрдүс. Уонна ити элэһин кэннилэригэр кэтээн мынаан бэһис миэстэҕэ иһэр. Табанна тактическай киирсии буола турар. Аттарбыт тэтимнэрэ бытаарда, бэйэ-бэйэни кэтэһии, манаһыы, ат тутуура тыынылларыыта баран эрэр. Дедул, Дедул хачайданан инники көҥҥөһөр. Дедульга саархан сыстан биэрэр. Үскэр Соколга, Чурапчы сүүрүгэ Ыллык, ыллык сыһынна уонна үс миэстэҕэ таҕыста. Дьэрэ нөҥүө устаны түмүктүүр туорайга Чурапчы сүүрүгэ Саһарха, Саһарха инники таххыбыт, иккискэ Дедуль, Үс миэстэни Сокол уонна Ыллык үллэстэн иһэллэр. Дьэ да, онноох уларыйыы бөҕөтө буолан эрэр. Саһарга биир устаһырдыктаах инники, аны киниэхэ Ыллык кииртэлиир. Олох тэбис тэҥҥэ бардылар түөрт сүүрүк кэннилэриттэн Элэһин кэтээн мынаан иһэр. Дьэ, доҕоттоор, ыта-хаатаан, эһиги өйөбүлгүтүгэр олуһун наадыйар буолуохтаахтар. Түөрт ат тэбис тэҥинэн бастакы эргиирдэрин түмүктээн эрэллэр. Дьэ, ыытан биэрдиэн сүбэлэр-амалар баран эрэллэр. Улаханнык хаһытаатахха иһиллэрэ буолуо. Бастакы миэстэҕэ Дедуль уонна Сокол Саһарха уонна кинилэри кытта тэҥҥэ ыллык дэрэлэ олохтоох баран иһэллэр. Эбэн биэрдим буолла дьэ хайдах эбэллэрин билин көрүөхпүт. Мантан көрөбүннэ Сокол биирдэ холунна. Төрдүөн тэбистэргэ бардылар. Ити курдук өссө финиш көрүнүөр кэлэннэр Биһиэхэ бу сыһан көрдөрдөхтөрүнэ олус сытыы киирсиини көрүөхпүт этэ. Онон дьэ билигин хайдах буоларын көрүөхпүт. Мантан көрөрбүтүнэн икки Чурапчы улууһун сүүрүктэрэ инники күөҥҥэ бардылар. Саарба инники, Ыллык иккис, кинилэри Сокол, Сокол аккардар, Дедуль төрдүскэ хаалла. Бэһискэ иһэр Элэһин хайдах эрэ тэтимин эбэн биэрэр. Ол кэмҥэ Саарба уонна Ыллык бэйэ-бэйэлэрин толорсоннор тэтимнэрин өссө күүскэ эбэн биэрэллэр. Сокол, Сокол үһүскэ, Дедур төрдүскэ, дьэ үһүс миэстэ тыҥааһыннаах киирсии буолуох курдук буолла. Ол кэмҥэ Анатолий Куличкин сүүрдээччилээх Ыллык, Ыллык инники таҕыста. Саһарҕа иннин биэрэн баҕарбат, иккиэн төбө-төбөҕө киирсэн бардылар. Нөҥүө устаҕа күүстээх бысыһыы буолланнарар. Ол кэмҥэ үс миэстэҕэ Соколга Дедур, Дедур күүскэ таһыллан чугаһата. Инники көҥө таҕыста Саһарҕа. Дара-да икки чурапчы тулулара баарсар буоллулар. Элэһин да билигин манна кэтээн баран быспыттарын кэннэ күүскэ кииртэлээн үһүс бириистээх миэстэҕэ тиксэр кыахтаах. Онон да аммалар хаатаан-аҕытаан көмөлөөн биэриэххитин наада. Ол кэмҥэ ыллык! Ыллык инники таҕыста. Оо, саарха кэлдэ ыытыан баҕарбат. Ыллык инники, ыллык биир уста сырдыктаах инники тэтимнэри өссө биэрэллэр. Ыллык тус арҕаны! Дьараманна хүннээх бахчылапчылар бар буолуохтаахтар, ыллык алдьааччылара бар кытта! Саһарга! Дэрэ Саһарга диэн истэн барар Роман Лавионов Хаҕас илиитинэн атын күүскэ таайааты кытта Саһарга эрэллээхтик инники. Уонна бу сүүрдүүгэ аҕалаттаххар Саһарга чопчулуга. Иккискэ ыллык, да уонна үскэ Кэтээллибитин, сэрэйиллибитин курдук элэһит, элэһит Амма абаҕатын сүүрүгэ элэһит, элэһит Михаил Лазарев сүүрдээччилээх. Ити хайдах курдук дедуллаах суокал бу саалларын күүтэн барах киирбитин бу көрөн турабыт. Үс бочуоттаах миэстэ Аммалыы сүүрүгэ элэһит! Элэһит үс! Дедул уонна суокал баарсаллар. Дедул, дедул төрдүс, суокал бэһис.